Hi tikah khan local Khrihfabu kha siseh law khi kan pawng i ummi ti lei cu ka Hakha cun Hakha ummi kha Khrihfabu kha zeidah a phueh si dang he ai dan deuhnak Khrihfabu a sitertu thil dang um maw? Tahchunhnak ah Grace Baptist Church kan kan i pum i Bawipa ni fatin te kan i pum i Khrihfabu kan i ti. Cun CF an i pum ve i piangthar lawngte an i pum ve hna i Bawipa ni fatin te an i pum ve hna. Annih kha Khrihfabu kan ti hna lo. Zeidah piangthar ciocio ai pum ciocio kan sinak ah zeidah ai dannak si? A si, Khrihfabu anih fellowship timi le kan nih Khrihfabu timi ai dannak cu zeidah si tiah cun Bible nih local church timi Khrihfabu Pathian nih kawhchuahmi hna a dang tein a ummi hna cu tipil innak a co i thlarau baptisma a co hnu a co dih hnu ah tipilnak a co i member sinak zong ṭha tein a la i Bawipa zanriah ṭha tein a hmang i peknak he punghman te rian a ṭuanmi a sinak ah hin local church timi le fellowship ti kha ai dannak a si. Fellowship cu an vai i hawikom sawsawh i a bia lei ah maw thlacam ṭinak in maw na hawikom kha tiang kha fellowship cu si. Khrihfabu ti cu chungkhar family bantuk bak i peknak zong ai hrawmmi Bawipa zanriah zong punghman tein Bawipa hngalh ṭhannak ca hmangmi thlarau tlau tlaihnak Bawipa rianṭuannak i a tha chuahmi peknak he hmunkhat te ai pum pengmi kha Bible ca nih local church a hun timi le fellowship a ti ai dannak cu si ti kha tawinak in vun chim ka duhmi si.